pakai ijo kali. Eh, kalau masalah duit gak ada kata teman, bego. Itu temen lu. Lo temen gue gini kalah. Ya lu lihat nah. Lu main golok kayak orang ngoret. Eh, kalau ngebacok orang ngapain pelan kagak bunyi krok, bego. Lu gini-gini ngapain? Main golok kan bunyi. Main golok tuh gini, sini lo maju. Tuh. Pasukan katak beracun nih. Pas main kali. Tuh. Ini dari tadi gue udah ngebacok nggak ada yang warna biru apa? Eh, sekali biru masuk, Bang. Gimana? Lu ngapa jadi nego? Abas lu. Ah, nggak ada yang tahu dunia perbisnisan, Bang. Bikin capek tuh. Lu ambil gigit. Ondel-ondel tuh. Cewek gua aja habis digigit minta lagi. Ya lu aja bego. Dia aja yang pintar ngomong gua. Besi, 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 besi. Beso, beso, beso. Beso, beso. Beso, beso. Ntar jam 3 mau ke McD. Apaan bikin jagoan? Ah, gue dibayar buat kalah, bego. Kalau gue menang nggak jadi. Dan bayar gocap doang. Belum gua bayar. Ngocap-ngocap aja lu. Gimana? Gimana ntar dulu? Eh, kagak gampang dapetin perempuan di dalam. Masih ada lagi syarat. Masih ada syarat. Buset, gua udah capek nih. Emang gua di sini dikrok-krokin ada delman kagak, brother. Maksudnya? Eh, syarat pertama emang udah lu penuhin, masih ada syarat yang kedua. Bang, kalau ke Jerman kata berada, mending lu turun jangan lu naikin. Mohon maaf, nih hari jangan kasih syarat yang kedua, ketiga, keempat, kelima, juragan gue bakal turutin. Tetep bakal turutin. Ya, siap, juragan gue.